Buenos días, padres y madres de familia. Nosotros somos el grupo Estrellas de Flauta y nosotros vamos a indicar el cuento del Atuk. Punda wata tiashka kusa warmiwa kusa kamikunata llamunan kashka. Kikiriki. Kusa jikchari kusa. Kusa jikchari. Kusa jikchari. Kusa. Alipunja kusago. Mikunaguta karawaya. Ari kusago. Haika kusago kaiguta mikupay. Pai. Kunanga wachungapa palaguta kachaway. Ari kusago. Haika kusago. Ñati ramoni. Ari. Kunanga ñuka kasamasha. Ñukata llamandawan. Puñushasha gota. Kusaka yanga urkumarishpa, yanga buya rumipi siri mikunataka munachihumi. Kikiriki. Kusa jikchari kusa. Alipunja warmigo mikunaguta karawaya. Ari kusago. Haika kusago. Pagi kunanga tarpungapa krano kunata kachaway. Saya palagutapas. Ari kusago. Hay kusago. Paki warmigo kunanga ñami rin. Ari kusago. Kaiguta apapay tarpungi. Ña tarpurini. Risha. Mejor iskay rumigo kunatarapsh apamusha kunanga. Iskay kaspigo kunata maskarini. Kunan kusashpa mikungapa cheshugo kunata shitashpa takingapa. Mishki makashka. Kunan si viksa hundashka mikani kunan si puñusha. Kusa kayanga buya rumi maring mikunata kamunan pero sara kunta kachan mikun yanga mikushpa amana ali kunta kahitan. Kikiriki. Kusa jikchari kusa ya pandipas penyangamunangi kusa jikchari. Ali punja warmi kunanguka haku Sara kabinishkangami. Haku warmigo kustalguta apaway. Ari kusago. Haku. Kay gupimi huyallaguta tarpukani kunanga. Kay saragukunata payangi huyallaguta fukushkaguta. Ñuka samarini cada punja mandawahupi. Ari kusago. Taparisha. Ñuka kusaka gushtu tarpushka. Kaiguta kuchihushpa hapigrini. Warmika supa alpapi hapihu sarakunata. Dueño shamuspa takuringami. Hala warmi imata ñuka alpapi shinangi? Kayka ñuka alpami. Mana kayka ñuka alpamari. Kayka ñuka alpami. Ñuka kusami kaytaka tarpurka. Mana kamba kusaka chaypi mitiajo. Serejo. Haku rikuchisha. Ashta kusa imata takaypi shinangi. Shushayta shushawashkangi. Mana kantarpushkangi chay alpapika ajino alpata ñuka kantarpurkangi nishpa shushawarkangi. Ama molestaway puñujuni mari. Ligero jikchari ñuka kanta makagrini mi kaspiwa. Jikchari. Kusa jikchari. Ayaw. Jikchari kusa. Atuk rukushna puñujungi. Ñuka ka atuk jata marikani. Lalay kay kusarkuanju kawsashkani. Ayaw ñuka chupa. Alalay atugruku kashkangi.
Kanwanga imashpachi destino kaskani. Kanga imashpachi kanwa kusa tigreskani. Kusa warmi tigreskani. Ñuka rini Mari. Ñukallata tarpushpa, ñukallata imatapish shinashpa, trabajashpa, ñukallata mantenirigrini. Ñuka rini Mari. Todos tenemos manos y pies, todos podemos hacer lo que queramos y podemos hacer lo que nosotros necesitamos. Todos tenemos manos y pies, debemos que hacer todo lo que sembramos, debemos que cuidar la naturaleza y todo. Gracias. Todos debemos hacerlo lo mismo por igual, hombres y mujeres. Tukuyami tukuyta shintushanchi, ni maijana yapaya ni maijana shinanachu. Todos podemos hacer igual, todos tenemos manos y pies, todos podemos. Todos somos iguales, todos tenemos que respetar. Gracias.